Fans, welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you. My lovely fans, Juju Ekwensu don dey hear am hot. You know the word, you know the word wey dem dey call no peace for the wicked, no peace for Juju Ekwensu. Social media dey pursue am. Mr. Obasi dey pursue am. Hey, our own fans are confused. Now, if she say make she run go inside house now, inside house dey pursue am. Because yo, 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 this moment, hey, the man head dey hot. My lovely fans, Juju Ekwensu is in a hot soup. Hot soup. Because the one wey we dey hear now, e be like say yo, yo, yo wan do broadcast for Juju Ekwensu head. The so-called men wey dem dey defend, be like say the men no dey defend them. The men wey dem dey take bullet for, the men no dey take bullet for them. Hey, Rosie Miau part 2. Now we wan come see so. Because wetin we dey hear now, hope they are able to calm yo, yo, yo down because social media go catch fire. Social media go catch fire. Yo, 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 according to wetin we hear, is about to release the cat from the cage. The man say no, he no fit continue like this. He no fit let Juju Ekwensu come destroy his career, his life, and his dignity. It took him 20 years to build what Juju Ekwensu want to destroy. Yo, yo, yo is about to give his own broadcast on Juju Ekwensu, everything that really happened. He said it's time for him to say the truth and nothing but the truth. Say he's fed up of everything that has happened. Hey! If yo, yo, yo come give broadcast, now be say Juju Ekwensu don finish. Now the family of the Mugulu, the family of the Mugulu family, because they are Mugu, they are now begging yo, yo, yo that everything can be settled. That May Edochie, that everything can be settled. That yo, yo, yo should calm down. Everything go pass. Now, make yo, yo, yo relax, make e no grant interview. But yo, yo, yo is trying to save his name. Yo, yo, yo is trying to prevent what will cause. Yo, yo, yo is trying to save himself. Because yo, yo, yo no believe say this whole thing go come out like this. According to yo, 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 yo say Juju Ekwensu lied to him. Say the whole story was lie. Wetin he hear from Mr. Obasi broadcast, no be wetin Juju Ekwensu tell am. According to yo, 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 yo say, yo, yo, yo say this is not what Juju Ekwensu told him. Juju Ekwensu told him that Mr. Obasi is not a caring husband. He's not a lovely husband. Mr. Obasi no care for am. He said Mr. Obasi is a cheater, a betrayer. He deceived her into the marriage. Juju Ekwensu tell am say he and Mr. Obasi no be say love dey there. As they dey date, na he carry belle. As he carry belle now, now they tell am say Mr. Obasi must marry am. Now she take go marry Mr. Obasi because there was nothing like love. She entered into that marriage because she was pregnant. Hey. So that is what yo, yo, yo say Juju Ekwensu tell her. Say after she entered into the marriage, oh, she regretted it. That she regretted marrying Mr. Obasi. She said she regretted entering into that marriage. Say the marriage was hell. She suffered. This man show her pepper. This man show her pepper. According to yo, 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 he said Juju Ekwensu say she dey go school. He said Juju Ekwensu say she dey go school when Mr. Obasi give am belle. As Mr. Obasi give am belle, now she come go carry the belle. Say she dey go school when Mr. Obasi give am belle. Because of the belle now, now she take drop out from school. After she don born, she tell Mr. Obasi say she wan go back to school. He say Mr. Obasi refuse to send her to school. Yo, yo, yo say Juju Ekwensu tell am say, could you believe that her parents were sending her money for her to school again while she was under the roof of Mr. Obasi. Say na wetin Juju Ekwensu tell am be that. Say her parents sponsored her education while she was trying to study to become somebody. He say Juju Ekwensu say Mr. Obasi come dey jealous. Because Mr. Obasi was not educated and he started seeing that Juju Ekwensu was doing better, he say Juju Ekwensu say Mr. Obasi come dey jealous am, come dey give am hell for house, come dey fight the family members, dey drag all of them. Say come dey fight all of them. She no come get peace. Mr. Obasi dey gbas gbos am for the marriage. Say the man dey gbas gbos am. She don tire. She is fed up. She no know how to get help. He say na wetin Juju Ekwensu tell am. Now, according to Amu Bingo, Amu Bingo say he's going to say the truth o, the whole truth and nothing but the truth. Because at this point now, him dey surprise the way evidence take dey come out for social media. How Juju Ekwensu, how he take carry Juju Ekwensu 2012, 2012, go party. He no even get the evidence again, but social media brought out the evidence. He's shocked. He is shocked and surprised. So, according to Yoyoyo, Yoyoyo say Juju Ekwensu lied, used lie to start a pity relationship with him. Yoyo come knack another one wey e burst our head. Na this one make dem dey beg Yoyo say make Yoyo no go broadcast, make e no go expose Juju Ekwensu. Before I give una that details, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Mero True Life Story. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all massively. In Jesus' name, inshallah. Amen. So, according to Yoyoyo, Yoyoyo say, where did this whole thing started? This whole thing started for Ashawo joint for Enugu. Hey! You see, I say Mr. Obasi is not wrong. This whole thing started for Ashawo joint. Yes. Ekwensu sister was doing Ashawo joint work for Enugu. Meanwhile, when she dey go do Ashawo joint work, when Juju Ekwensu was still legally married to Mr. Obasi, Juju Ekwensu sister go carry Juju Ekwensu follow body, telling Mr. Obasi some lie, dem still lie give the man. He go carry Juju Ekwensu go that joint, go dey meet men. Sometimes when Mr. Obasi no dey dey around, dem go carry those men even dey come Mr. Obasi house. Now, the pastor and the gbogboni wey dem dey call Mr. Obasi house, one of those people was Yoyoyo. Was Yoyoyo. Yoyoyo said they did not tell her, they did not tell him that that house was Juju Ekwensu and Mr. Obasi matrimonial home. They told him that is Juju Ekwensu sister, Imiri Miri, na him get the house. Before him dey come, dem dey remove marriage picture. He no see any marriage picture between Juju Ekwensu and Mr. Obasi. The only thing he saw, the only thing he saw in that house is Juju Ekwensu sister picture. So he never knew that that house was Mr. Obasi house. Yoyo say he dey talk am o because he no know who go bring evidence tomorrow wey go come tie him neck. So according to Yoyoyo, Yoyo say na so dem take dey carry am dey go that Mr. Obasi house sometimes, not every time, once in a while. So meanwhile, the other occasion when he and Juju Ekwensu dey meet na for joint. He say na joint na he for see Juju Ekwensu. Hey, hey! Mr. Obasi jam for bar. Yoyoyo jam for joint, Enugu joint. Say get where dem dey do ashere. He say na there na he for jam Juju Ekwensu. Na there dem come start to dey carry Juju Ekwensu like customer. Na customer dem take enter. He say na customer. He say meanwhile that time, Ekwensu Romasi Mami Water was still married to Mr. Obasi. Two of them was still married. Then Juju Ekwensu dey go that school. He say so that was how. He say he don even go school go meet Juju Ekwensu. He don go meet Juju Ekwensu for school. He say that word wey Mr. Obasi talk say, he tell Juju Ekwensu say, "Why you dey waste for your husband house?" Yoyoyo say the reason wey make am talk that word na wetin Juju Ekwensu tell am. Juju Ekwensu say Mr. Obasi dey gbas gbos am. Say the school wey she dey go, na her parents dey send money from village. Say the money is not even enough. That's why she dey do ashi work take dey support herself. Yoyoyo say e now grow pity on Juju Ekwensu. He come tell Juju Ekwensu say, "Why you go dey waste your time? Beautiful girl like you, wey just tall like Omotola, fine like Genevieve. Why you dey waste your time for that yeye man house? When you suppose come outside with this your beauty and height, you will use it to make it in life." So Yoyoyo say it was wetin Juju Ekwensu tell am, na im make am tell Juju Ekwensu that word. Say make e comot for the man house. He say because Juju Ekwensu tell am say Mr. Obasi dey gbas gbos am. Say Mr. Obasi dey give her igbo, igboa, igboko, igbaka. He say na im make am say make e comot for the house. Yoyoyo say he was surprised for wetin come dey hear for Mr. Obasi mouth. He say people don dey talk some of these things. He say if he ask Juju Ekwensu, "Is it true?" He say Juju Ekwensu go tell am say na social media propaganda, na their noise, liars. He say never knew that he was living with a manipulator. Manipulator calling manipulator manipulator. Hey, na wow. Two of them na manipulative. My people, wonder shall never end. So, according to Yoyoyo, Yoyoyo say this whole story shock am for wetin Mr. Obasi talk. Yoyoyo say the reason, he say he was surprised. He said because Juju Ekwensu was doing olosho, olosho while she was under Mr. Obasi roof. Which man no go insult that kind man? He said for these years, he believed that Mr. Obasi failed as a husband, as a father. But what he did not know is that Juju Ekwensu is a manipulator. Hey! Yul Edochie say na help na he say make he help o. Help na he say make he help Juju Ekwensu. He don change to another one. He say pity am, pity, pity. Na this relationship dey start. He never knew that these people no be people wey dem dey pity. Yoyoyo say the day wey they go their village, he say more than five people na he stop am for road. "Oga, go back. Oga, go back. Oga, go back. Oga, go back." Say he no hear. Everything confuse am. He say even Juju Ekwensu papa and mama, no one free for this matter o. Na so they lie. Na so all of them lie. Yoyoyo say he remember very well the very first visit when he visit Juju Ekwensu family house. He hear him mama when dem dey comot, he and Juju Ekwensu dey comot. He hear him mama and Juju Ekwensu when dem dey talk. He come do like say he stand near car. Juju Ekwensu come dey tell him mama say, "Make una make sure say una collect that bride price. Make una make sure say una drag that man, make he return the bride price. Because this one now, na quick quick marriage na he wan marry." Then he say he hear that word very well. Juju Ekwensu was telling the mother that the mother should make sure they collect bride price for Mr. Obasi. That means he was into this relationship with Juju Ekwensu while the bride price was not yet returned. But he was ignorant of this whole thing. He said Juju Ekwensu lied to him. He said na olosho joint na he for jam am. Bar. For inside bar. She dey drink. Say juju ekwensu dey drink. Say go dey tell her say dey use am take dey console herself. For the dey use am dey console herself for the depression wey her husband dey give am. Say the man wan kpai am. You say you no know say wetin juju ekwensu dey talk na lie. This one dem dey call you go explain, you go explain tire. Where was Yoyoyo since then before Mr. Obasi granted this interview? Why una no come outside come talk? Why Juju Ekwensu no come out come talk? Mr. Obasi has been crying on social media, but una ignore this man. Even you, Yoyoyo, as a man, you wey get wife, get children. If Juju Ekwensu come from a family wey dem no get shame, you no get shame? Why didn't you try to reach out to Mr. Obasi? Say, "Oga, come make we talk this thing man to man." Even if you no see am for face, you can comfort him, you can talk to him through any means. We have different social media platform that you can use to contact people without even seeing them in your eyes. You refuse because you believe that Mr. Obasi is nobody. Nobody go take am serious. He's not a celebrity after all. He's nobody. But you were surprised. The very chair you sat down to be talking all kind of nonsensibility, that same chair, now Mr. Obasi go and behaved himself like a responsible man, brought out evidence, speak with evidence, said truth, nothing but the truth. Because when they ask Mr. Obasi, say, "Do you have evidence to back up what you say about you knacking your wife?" He say, "Where I want for see?" He say, "Na the evidence wey he get, na him bring come so." With wetin Juju Ekwensu dey talk, and with you going to their family, say you will help them financially. You say the reason wey he talk am say he go help them financially, Juju Ekwensu say na him papa and him mama na him dey feed them. What do you expect from him? He just wanted to help. Father Christmas. You are helping people. You cannot help your children. Hey, wonder shall never end o. You don dey talk. You don dey talk. He say they come do broadcasts. Make everywhere just scatter. Juju Ekwensu and the family, they don dey beg now. Because all of them lied to Yoyoyo. They are all now begging. Yoyo biko nu. Hey! No peace for the wicked. No peace for the wicked. May Edochie has not lifted a finger. She has not said anything. But just look at the life of Juju Ekwensu. See how God is fighting May Edochie battle. Wonder shall never end o. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you.